Joysing Rongpi amehai ahem kejuidam pen hem kacheleledet ajok ahem asor atum manghu pronglo. DMCH atum pen chepatirpi ponsi Diphu arongsopi ahithi along World No Tobacco Day paman pon. Bokajan Auto Rickshaw Association atum pen SDO Civil arideng pinpur alo pajirdam. Diphu Matipung Rongmili Rong Asar Development Committee atum pen patirpi ponsi arnisi apharman cheroktok amei mate Anti Social Activities Awareness athepi en pen Diphu Matipung Rongchingrum tovar kokthom along padopon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Umdap arong amekar Dhonsing Rongpi lapen achor Naphangchopi atum asopo Joysing Rongpi arta ningkan 8 kedamtang arni phai 9 arni adap porphai 9 apor malom hem isi an chorapdet pen amehai ahem rongber rongthak kedamji pu pen pini arni anta hem nangcheleledet ajok ahem asor atum ke manghu pronglo. Amehai ahem si doji bon pusi asarpi asarbura atum ke mathalo. Bonta nithom niphli chokdet anta hem kachevangvedet ajok amehai ahem lapen adon arap atum along birta eta Joysing Rongpi aphan theklongledetlo. Joysing Rongpi asarpi kamatha kesung aso aphan kachingtung jo padap ta mekkri meklang cho thekthe jun thekthe si asopo aphan tovar cholangdinglo. Lasi Joysing Rongpi aphan theklong pulote 6003487246 lapen 9864359832 along birta pivek tha pusi asarpi asarbura atum pen kachiningri pon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Neli hem, neli sopo akibisi, amen Joysing Rongpi, Umdap 2, lapen neli asarbura lo, neli asarbura abangke, neli men abangke Dhonsing Rongpi, lapen neli arpu abangke Rongkangbura, lapen pini la media mate pherangke atum aphan nelitum mena lapu-an methang aso aphan kachiri ko-an one apor homoi nelitum ha tarik 9 pen pini 31 apor an nelitum chirivoi lo sitame chetheklongledetlo. Lasi la media pherangke atum aphansi ako chobirta chohanglo, lasi pini arni pen abangke alangtum aphansi nelitum labangso oso aphan kiri konatsi kedo kedam ma, lasi hala mobile kelang arat solang do arat atum pusitame nanglitum aphan kardom nangpajir paphranglo lapen ke labangso oso Joysing Rongpi amen ke alangliphan theklonglo pulotangte nanglitum la nelitum a contact number along nangpachini-ik tha pusi nanglitum solang do arat aphan nangchiningri-iklo. 696000965950. Puson do-ik ma? Nelitum ke dak puso song bong pusitame korte angbong pen asarpi pen punon, atipi hai pen punon, kachebohong kachehuri kopine kachingchek kachepu kachetam ke thangnat ta ave lapen rong isi rup isi pen pusitame, jirpi jirpo pen ta kachebohong kachehuri kachingchek kachepu kachetam ke nelitum arjulongle thek ave. Tangte hem pen kosonsi kebar-ik longji la? Hem pen kebarji alamthe abangke lapu helo, adap duk ave hem isi arat pen an chorapet, pharla along an chorapetlo, an chodet pen, o ne pini han ne mehai atum hem damreji. Lata kahelo u kali cherong berong tha. Amat ne mehai atum hem damreji, amat non het non lo ne kevang thuji. Amat neli amat nata chepun thulang. Ko dam ke dam tame seta vang daprang de im ne pangtingri dei. Pusi neli pudun. Amat soju pen ke, sorni pen ke, akesun tu ke non an vangvedetlo anke. Konatsi kedo ma. Netum ke nangphan nangkachingtung saidelo. Oi, la-an chotlo. Pirthe adangpi along ta rat atum aphan duma biri pen chenglok ason ason kangri ahormu pen kedo pacheroktok thekji aphan aningkanvang ta arni phai 31 arni ke World No Tobacco Day pu hokponsi rat atum aphan tobacco pen kapajokpon thekji aphan cheroktok asai dengponlo. DMCH atum pen chepatirpiponsi DMCH along MBBS kecharlibom ariso ejang atum pen Diphu arongsopi ahithi atovar along van-ek pre asai dengponsi rat atum aphan duma biri kemong pen kesung kachetong nang aputhak cheroktok pen pachinipon. জ্বলাই ছাই নকৰিব। জাতীয় সকলো সামগ্ৰী তম্বাকুৰ ভিতৰতে অন্তৰ্ভুক্ত। Rat atum aphan duma biri pen kacheroktok pen kedo kethakji aphan DMCH atum pen Vorno Tobacco Day arni pachetonsi laso asai dengponlo. We need food, we do not need tobacco pu athepi enponsi laso asai dengponlo. Duma biri kemong pen cancer pen chenglok ason ason akeso longlokji. Lasi lahai pen kachepajokji aphansi laso asai dengponlo pusi DMCH principal pen pachinipon. No Tobacco Day, 31 মে' মাহত, দিনত আমি এইটো পালন কৰোঁ। চ' আমাৰ কলেজৰ পৰা, ডিফু মেডিকেল কলেজৰ পৰা, যিহেতু তেওঁলোকে আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবোৰ চব এদিন ডক্টৰ হ'ব, আমাৰ যিখিনি এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম, আমাৰ বহু মানুহে, আমাৰ লেমেন যিবোৰ হেৰি, বজাৰে চজাৰে ঘূৰি ফুৰে, তেওঁলোকে নিজক ৰিলেক্স কৰিবৰ কাৰণে বিড়ি, চিগাৰেট বা বহুত ৰকমৰ টবেকো খাই থাকে, যিখিনি আমি কওঁ স্ম'কলেছো থাকে এণ্ড উইথ স্ম'কো থাকে। কিন্তু এই গাৰ প্ৰতি কি হেৰি, ডেঞ্জাৰ আছে এইটোৰ প্ৰতি, সেইটো আপোনালোকে জানিবৰ কাৰণে এইটো আমাৰ এটা প্ৰচেষ্টা, এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম। আমি আৰু কৰাৰ ইচ্ছা আছিলে, কিন্তু আজিৰ কাৰণে এইটো হঠাতে ফিক্স কৰা হ'ল, সেইকাৰণে অকল দুঠাইত আমি ঠিক কৰিলোঁ। তো আপোনালোকে গম পালেই যে টবেকো খালে আপোনালোকৰ যিটো ক'লে তেওঁলোকে গাৰ প্ৰতি সদায় অনিষ্টিতা কৰেই। এইটো আপোনাৰ এটাটো, নাম্বাৰ ওৱানটো মৰ্টেলিটি, দ্বিতীয়টো আপোনাৰ লাং কেঞ্চাৰ, কেঞ্চাৰ বহুত ৰকমৰো হয়, TBও হয়। চ' এইটো মানে বাদ দিয়াই ভাল। এই বছৰৰ থিমটো হ'ল We need food, we don't need tobacco. চ' সেইটো কাৰণে মানুহে জানক, যিবোৰ আমাৰ ফাৰ্মাৰ্ছ আছে, তেওঁলোকে টবেকো চাচি কৰিব নালাগে। ওলোটা হেৰি, চাউল, আপোনাৰ ধান, বেলেগ বেলেগ ৰকমৰ দাইল, এইবোৰ কৰক, যিটো মানুহে খাব পাৰে। যিটো খাব নালাগে, সেইবোৰ যেন এটা ফাৰ্মিংটো নকৰে। সেইটো কৈ আমি হেৰি কৰিলোঁ। আমাৰ ষ্টুডেণ্টসকলে চেষ্টা এটা চলাইছে, খুব ধুনীয়াকৈ কৰি দেখুৱাইছে। আৰু অডিয়েঞ্চ দৰকাৰ আছিলে, কিন্তু তথাপি এটা এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম এটা কৰিলে। এণ্ড মই তেওঁলোকৰ প্ৰতি মোৰ বহুত বহুত ধন্যবাদ ইয়াতেই জনালোঁ। Pini arni niphai 31 arni anerlo porphai 1 apor malom Bokajan Auto Rickshaw Association atum pen SDO Civil Anup Kumar Brahma ACS arideng pinpur alo pajirdam. Jasemet pinpur alo along kejongpon lake Bokajan arongsopi arlo auto aphai kebatpik pen ajok tovar kachingkin, auto kachingkoi penang an dolo. Bokajan arongsopi arlo auto parking kave penta penang an akesung dolo. Pinpur me tovarpi ariri si auto ke parking pen kesung phonanglo. Lasi Bokajan Municipal Board pen auto parking nangthikpi serak nangji puta kehangpon. Adunthu pinpur alo along kejongponthu akimi auto permit kipi ington nangpo, athe Bokajan arongsopi arlo auto aphai batpik anlo. Lasi auto kepajum muchotji aphansi akimi auto permit kipi ington nangpo puta pinpur alo along jongdun puta Bokajan Auto Rickshaw Association amaiphu Milan Jyoti Deori pen pachinipon. হয়, আমাৰ স্থানীয় প্ৰশাসনৰ head sub divisional অফিচাৰৰ ওচৰত আজি আমি পুনৰ এখনি অট' পাৰ্মিট বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিম। আপোনালোকে যিটো মেমৰেণ্ডামৰ কথা কৈছে, অট' পাৰ্মিট বন্ধ, তাৰ কিবা নিৰ্দিষ্ট সময়সীমা আছে নেকি? নিৰ্দিষ্ট তাৰিখ আছে নেকি যে ইমান তাৰিখৰ পৰা অট' ল'ব নোৱাৰিব? আমি ঠিক তেনেকুৱা সময়সীমা বান্ধা নাই, কিন্তু গভৰ্ণমেণ্টৰ এটা প্ৰভিজন আছে। আগতো আপোনাৰ 2017-18 দুবছৰ complete auto permit বন্ধ আছিলে। গতিকে সেই অনুপাতে আমি ভাবোঁ সেই নৰ্মছতে আমাৰ SDO মহোদয় থ্ৰুদি অট' পাৰ্মিটটো কেইবছৰমান বন্ধ কৰি দিলে আমি উপাৰ্জন, যিসকল অট' ভিত্তিক উপাৰ্জন কৰি থাকে, নিশ্চয় অলপমান উপাৰ্জনৰ ক্ষেত্ৰত সকাহ পাব। যিহেতু 2018 চনত অট' পাৰ্মিট বন্ধ কৰিছিলে। হয়, আমি ভাবোঁ আৰু 2-3 বছৰ পাৰ্মিটটো বন্ধ কৰি দিলে নিশ্চয় আমাৰ অট'ৰ সংখ্যা যথেষ্ট কমিব। তেতিয়া আমাৰ যিখিনি স্থানীয় অট' ভিত্তিক উপাৰ্জন কৰে, তেওঁবিলাকৰ নিশ্চয় উপাৰ্জনৰ ক্ষেত্ৰত বাধা আহি নপৰিব। আৰু এটা কথা জানিব বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকে যিসমূহ ঠাইত অট' পাৰ্কিং কৰি ৰাখে, এই পাৰ্কিঙৰ নামত টাউন কমিটিয়ে কিবা পইচা লয় নেকি? টাউন কমিটিয়ে আমাৰ পাৰ্কিঙৰ নামত পইচা লয়, এইটো আজিৰ পৰা নহয়, আজি বহুদিনৰ পৰাই টাউন কমিটিৰ পৰা এখনি আপোনাৰ টেণ্ডাৰ পাছ হৈ যায়, সেই অনুপাতে টাউন কমিটিৰ পৰা এটা অটোৰ পৰা কালেকশ্যন কৰে। তেন্তে পাৰ্কিঙৰ নামত যেতিয়া তেওঁলোকে পইচা কালেকশ্যন কৰি আছে, তেন্তে তেওঁলোকে আপোনাৰ স্থায়ী পাৰ্কিং কিয় বনাই দিয়া নাই? এই সন্দৰ্ভত আপোনালোকে তেওঁলোক ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষৰ লগত কিবা আলোচনা কৰিছিলে নেকি? এই সন্দৰ্ভত আমি বহুতবাৰ আলোচনা কৰিছোঁ, কিন্তু কথা হ'ল কি, আমাৰো এটা অসুবিধা কি হ'ল, নিৰ্দিষ্ট পাৰ্কিং ল'বলৈ। এতিয়া আমি হ'ল পেচেঞ্জাৰ ভিত্তিক, আমি পেচেঞ্জাৰ য'ত সমাগম হয় তাতে আমি পাৰ্কিংটো কৰিবলগীয়া হৈ যায়। সেই ক্ষেত্ৰত নিৰ্দিষ্ট পাৰ্কিং ল'বলৈ আমাৰ অলপমান অসুবিধা হয়। Pini Aru niphai 31 arni Diphu Matipung Rongmili Rong Asar Development Committee atum pen patirpi ponsi arnisi apharman cheroktok amei mate Anti Social Activities Awareness athepi en pen Diphu Matipung Rongchingrum tovar kokthom along padopon. মানুহৰ দেহত ক্ষতি হ'ব। সেইকাৰণে আপোনালোকে সদায় আপোনালোকৰ ল'ৰা ছোৱালী বা ভাই ভনী সকলোকে আপোনালোকে চকু কাণ দিব যে ল'ৰাটো ক'লৈ গৈছে, ঘৰলৈ আহিছে নে নাই, কিবা খাইছে নেকি, সকলো আপোনালোকে চালে চব আমাৰ Bangso cheroktok amei kapadopon atheke non ove kimi arta kejum atum kangri kangkrang raki ahormu kirim pen chepahelo nangji, kanghu kanghi pen chepahelo nangji, chinine pin abangphu vangji pulote kechengsi rong asar aphan pachini nangji. Anparta ajo porphai 10 pen aphi lote rong milom hangjo hanghai longlelo pu heihui cheroktok amei padoponlo. Laso amei Suren Rongphar kacharipon amei along Diphu Town Outpost in-charge chetongdun, Dhansiri KRAA aro chunbang Rajen Ronghang, SGB Sekari Rongphar, rong asar Robertson Hanse anparta penang an rong arat atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Pini dak Rongchingrum Tiniali Matipung area angbong pen la drugs kapavir a program kapadopon lahelo. Lasi pini dak la Diphu thana akehai, OC akehai ta dolo, outpost along. Lasi bikhekkoi neli ta than umuvelo, ta aphrang phrang ke penang an do, drugs kecho atum theklong, asan chon samchon, seta non rong asar pen danglok, rat kadokave pen, pen lapu thana akehai atum pen cherap chiri, amatsi non bang asap asup komlo, lapen bikhekkoi abang ke, neli mena ta nesomar do, pinso so sarlo do, lasi nanglitum guardian atum anta asap o chepare chot ra, nanglitum methang thang osomar aphan checontrol replo pulo tangte, anke, rong pen ta mesenpo, area pen ta mesenpo, lasi gutei pen ta anke kacharli osomar atum ta interest dopo, lasi, neli than o-elo, lasi drugs eson son abang ke dak pavirdet nangpo lahelo. Lapen thu, te neli ahin pen ke than o-elo, pu sar ahin pen pathan thu prepare nang. Ladak Rongchingrum Sami Krongthom along nelitum Matipung lapen Rongmili adak rong asar do-an nelitum isi a-committee sengponlo, labang ke Matipung to Dorduli Rong Asar Development Committee. Lasi sonsuri akesung along sami nelitum lasonsi langdunbomlo, rong asar an epengvet do pensi nelitum klembom dambomlo, lason klembom dambom ahut pen nelitum kethekdunlong abang ke penang an osomar la Matipung to Rongmili adak drugs kecho abang aphai batpik hangyanglo non abang ke. Manghu meme anlo. Kalili kalanglang a-osomar dak vangpo, jirlo phirlo, chingrumpo laso ahavar. Chingrumpo latum abang ke kanghu kanghi lason nangdolo lasi. Nelitum dak penang an ason kejongpon do, nelitum rong asar atum pen nelitum cheparaisi lapen law and order along sami nelitum advice endam pen nelitum penang an ason dak kejongpon do. Lasi laso kejongpon ason an jongsi rong amekar atum ta patepek pulote labang ke nelitum sodak pen rong asar atum laso area angkang arong asar atum chingrum pen komat abangphu si lahai nangpatepekdun ma, alanglitum aphan abang ke nelitum sodak pen akangsai piponji. Lapen lalo nelitum pini labangso awareness a-program ke-enpon labang ke athepi ke lahenlo, nelitum say no to drugs. Mane labangso drugs kecho pen nanglitum chepahelonoi, drugs ke ilitum apran pen kanahok akethe dung do, lahai athe pini nelitum penang an alam enpon pen lapen rakia ahormu kejor pini gutkha pen chenglok, sikhor pen chenglok, hor pen chenglok, biri pen chenglok, adukan tin atum, akulat tin atum aphan nelitum choningri ponlo je arta kekom below 18 years atum aphan abangke nanglitum kadokave adukan atum sitame nanglitum amumar pu chematha pen, nanglitum asomar pu chematha pen nanglitum labangso raki ahormu abangke ningkan 18 plengple tik abangke jorponri pusi nelitum kadokave kulat ahemphu atum aphan anta choningri ponlo. Lapen jongsi laso kachoningri pen mo pine pina lason kejor the-an longlok pute labangke mo rong asar atum pen nepchek akangsai dokok pu sitame hala abangke rong asar atum aphan thangnat aning nangke-oiji alamthe abangke alanglitum avedet nangpo. Lasi pini abangke. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.